Kaijagwi paiwi nogo kiphil tongmani hamjwk kwtal bai chamri kwtal lahar patimungo bihik bwsaino sak derakha. Patimung Bishalgarh thanani bising khopjak Uttor Chorilam Puranbari amchaio. Patimung pha salni horo Udaipur ama mwtai nogo mwtai khulumwi kaijagwi paiwi nogo kiphil tongmani kaijak kwtal chamari bai hamjwk. Phiyaba laharono lahar patimungo bihik bwsaino sak derakha. Patimani koktwma manwi patima thaio phai sopaikha Bishalgarhni hor bwtharnai brindiyarok. Sak derajak bihik bwsaino khochawi puila Bishalgarh bwkhakse sakham nogo twlangwi thangkha. Phiyaba sak belai chut kwlaijakni bagwi logi logino kaijak kwtal bihik bwsaino GB sakham nogo refer khlai rwkha. Patimungo sawi mankha malkhung khungnwi pha salni horo twdak sidak thutaima bai obo hai khe lahar patina nangkha. Malkhung khungnwini bwskang bukhuk debwi thangbaikha. Amchainino nuknai Nantu Sil sakha, cha salni phungo malkhung khungnwi dadak sidak thutaima bai kaijak kwtal bihik bwsai sak derakha, borokno Bishalgarh bwkhakse sakham nogo horjakha. Phiyaba je malkhung Agartalani Bisramganj bwkhak thangwi tongnai a malkhung bisingo bag kupulung chuak mankha police. O patimungno twi amchaini Nantu Sil tamo sakha khainaidi chini mangpilio. এটা চরিলাম পুরানবাড়ি। কি হয়েছে দাদা? এটা কালকে রাত্রে আনুমানিক 12:30, 12:45 বাজে হঠাৎ করে একটা বিকট আওয়াজ হইলো। বাড়ি থেকে দৌড়ে এলাম, আইয়া দেখি একটা বিয়ের গাড়ি আরেকটা গাড়ির লগে মুখামুখি হইলো। তখন তাদের জিজ্ঞাসা করলাম, "কি হয়েছে?" কয়, "দাদা, আমরা মাতার বাড়ি বিয়ে হয়েছে, বাড়িতে রওনা দিছি, জিবি মাতার বাড়ি।" আর ওই গাড়িটা ওই দিকের থেকে আইয়া সামনাসামনি মেরে আইছে, রং সাইডে আইয়া বসছে। এমনি আহত কয়জন হয়েছে? আহত কয়জন? আহত জামাই বউ একটু ব্যথা পাইছে, বউয়ের পায়ের নিচে ব্যথা পাইছে। ও তারা গাড়ি তিন চার গাড়ির মতো আসলো লোক। জিবিতে নিয়ে গেছে। জায়গাটা কোন জায়গা এটা? এটা পুরানবাড়ি, চরিলাম পুরানবাড়ি। জিবিতে নিয়ে গেছে? হ্যাঁ, জিবিতে নিয়ে গেছে রাত্রে রাত্রে। Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanborok. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrahar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe leri ta tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phal nokbai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniya bo khlai mannai. Haikhe leri ta tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548.